Сайыҥҥы институт чэрчитинэн Эркээйи эргиирэ оҕо уонна ыччат сайдар эргэтин тэрийии диэн ааттаах-суоллаах иитии үлэтин тэрийэр дьоҥҥо аналлаах биһиги курстары былааннаан ыыта олоробут. Биллэн турар, билигин олох сүрдээх тэтимнээхтик уларыйар, онуоха уопсастыба күүтэрэ даҕаны, эрэнэрэ даҕаны үрдээҕин уларыйар диэн этиэххэ наада. Манна сөп түбэһиннэрэн биһиги федеральнай үөрэх стандарта уонна ону хааччыйар, тэрийэр ньымаларбыт уонна подходтарбыт эмиэ уларыйан иһиэхтээхтэр диэн биһиги көрөбүт. Ол ата буллаан урукку кэмҥэ бу аҥардас үөрэҕи билиини информация эрэ быһыытынан тиэрдии буоллаҕына, ол олоччу уларыйан билигин саҥа таһымҥа тахсыахтаахпыт. Ол ата өй-санаа уонна дьарык эйгэтин тэрийэммит, биһиги оҕону бэйэтин уларытан, оҕо бэйэтин төбөтүнэн, мэйиитинэн толкуйдаан, ырытан, ырыҥалаан саҥа билиини оннук бэйэтэ сомсуохтаах диэн, ол ата буллаҕына биһиги кырачаан киһи бэйэтэ бэйэтин ииттэнэригэр, бэйэтэ бэйэтин салайынарыгар, бэйэтэ бэйэтин үөрэтэригэр оннук сөптөөх эйгэни тэрийиэхтээхпит диэн. Ол биллэн турар учууталтан, уһуйааччыттан улахан тутулуктаах, онон биһиги педколлективтан саҕалаан бу үөрэх программаларын, үөрэх ньымаларын уларытыыттан саҕалыыбыт. Биллэн турар бу эркээйэр гиирэ манна үрдээх улахан төһүү күүс буолар диэн биһиги көрөбүт уонна хаамай сүрүнэ диэн бу федеральнай иитии программатыгар биһиги региоммут уратытын, биһиги олохпут киэбин, туох баар сыаннастарбытын, укулааппытын бүтүннүү киллэрэн биэрэр кыахтаахпыт. Онуоха чоҕуна биһиги сөптөөх бу оҕо айдарыгар сөптөөх эйгэни хас биирдии үөрэх тэрилтэтигэр олохтуохтаахпыт диэн. Алтуон бырыһыана федеральнай диэн маныаха биллэн турар Конституцияттан уонна Россиятааҕы уопсастыбаҕа олоҕурбут сүрүн тосхоллор, сүрүн сыаннастар биллэн турар олоҕураллар. Ол ону биһиги уларыппаккабыт, онно хитэрэн, хоторон бу биһиги региоммут уратытын, территориальнай буоллун, национальнай буоллун, биһиги климатическай буоллун уратыларбытын бүтүннүү учуоттааммыт маны итэрэн-хоторон бу хайды эгитин олохтоохтор. Бу ааспыт үөрэх дьылыгар федеральнай ИТ программата киирэн хас биирдии оскуолаҕа үлэлээн эрэр. Бу сайыҥҥы кэмҥэ саамай тоҕоостоох кэм дии саныыбыт олото биир үөрэх дьылын түмүктээн бараммыт биһиги ону ырытан, ол түмүктэрэ сөһө сөпкө бу биһиги оҕолорбутугар дьайдылар диэн уонна дьэ ситэрэн-хоторон, уларытан аны кэлэр үөрэх дьылыгар бэлэмниэхтээхпит. Инвариант уонна вариант диэн өйдөбүллэр бааллар. Ол аата буоллаан 60% биһиги федеральнай стандартка олоҕуран биэрэр өйдөбүллэрбит. Онтон 40 бырыһыанын регион эбэтэр олохтоох бэйэни салайыныы бэйэтэ көрөн, ону хитэрэн-хоторон биэрэр. Манна биллэн турар музей үлэтэ киирэр, манна буоллаҕына оҕо общественнай тэрилтэлэрин кытта үлэ киирэр. Манна биһиги кылаас таһынан тэрийэр туох баар бары тэрээһиннэрбит хабыллаллар. Манна өссө киириэн сөп биһиги араас куруһуоктарбыт, секцияларбыт. Маны таһынан билигин эмиэ ирдэбил быһыытынан бу хас биирдии оскуолаҕа театр баар буолуохтаах диэн. Дьону хайдах ис хоһоонноон, туох өйдөбүллэринэн, ханнык айымньынан, литературанан барытын тэрийэрбит бу барыта биллэн турар регион уонна бу оскуола бэйэтин тус көрүүтүгэр былааннанар. Курска балай даҕаны элбэх улуус хабылынна диэн этиэххэ наада. Ол курдук биһиэхэ Өлүөхүмэттэн бааллар, манна Мэҥэ Хаҥаластан, Уус Алдантан, Чурапчыттан, Дьокуускай куораттан уопсайа 18 педагог үөрэнэ сылдьар. Ол эрэн бу курстар тэтимнээх буолуохтара диэн биһиги бу сайыҥҥы эрэ кэмҥэ буолбакка, кыһыҥҥы кэмҥэ эмиэ үөрэтиэхпит.